Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Bunau. Batang berita malam tu. Perintah Sarawak nengah Komiti Penyaga Penusah Nengeri Sarawak, JPBNS, udah mujur mutarka pandemik Covid 19 di negeri tu. Tuai Direktor Kaunsil Pengelikun Menua, MKN, Datuk Rodzi Mat Saad madah, Sarawak mega mujur ngatur program vaksinasyen. Ketegal nya, iya ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah nyukung lalu besaup sepemanjai mutarka pengelekai Covid 19. Datuk Rodzi bejaku munyi nya maya nemuai meri basa ngagai Sapit Premier Sarawak ke mega Chairman JPBNS, Datuk Amar Douglas Uggah Embas di opis iya di Bangunan Kunsil Negeri Dun di Kuching kena Hari Satu. Ku iya nambah penegap kaul entara Perintah Besai enggau Perintah Sarawak deka nyadi platform nentuka pengelikun rayat enggau pemansang ekonomi. Berita nangkan ke tu bekaul enggau ulah integriti mesti dikemeran ba pengawa sektor perintah. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, ulah integriti mesti diterenak ba orang gawa perintah ngambika pejalai pengawa sida ulih disungkak. Dengan penerapan sifat-sifat ini, operasi perkhidmatan awam insya-Allah akan lebih menjadi lancar dan hasilnya juga akan lebih mantap lantas mewujudkan satu persepsi, a perception, yang bagus terhadap pentadbiran sektor awam. Iya bejaku munyi nya ba Pengerami Hari Integriti Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, MTCP, Sarawak di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, kena Hari Dua. Dato Sri Abdul Karim mega madah, program nya diatur dikena ngenegapka atur pengawa opis menteri ti seririh enggau rambai jaku An Honour to Serve. Kelimpah ari nya, iya berasai gaga ati ketegal opis menteri iya entara enam ejensi ke dipilih ba Anti-Bribery Management System, ABMS, renggat Servis Perintah Negeri Sarawak ti dipelabaka dipenyadi bulan Oktober tu ila. Ngalih ngagai berita di Sri Aman, Opis Pemadah JPN Nengeri Sarawak bisi nemuai ngagai Sri Aman ti nyadi siti ari palan Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia, KMKM, 2022. Program nya dipenyadika Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak ke mega Kaban Kunsil Nengeri, ADUN Semanggang, Datuk Francis Harden Hollis di Waterfront Sri Aman kena Hari Satu. Ba jaku iya, iya ngelalau mensia mayuh besaup mandangka ulih angkun ke menua lalu ngitang jalur gemilang di rumah, palan dagang tauka palan pematak temuai. Jadi inilah mesej saya kepada penduduk kita di Semanggang ini. Kita mesti mau tunjuk semangat sambutan Hari Kebangsaan. Jadi saya berharaplah dengan program ini kita mengingati penduduk kita di Sarawak bukan senang untuk kita kekalkan perpaduan di antara satu sama lain then baru semangat komuniti Keluarga Malaysia dapat dijalan dengan lancar. Ba hari ke sebaka, Datuk Francis bela ngulu pengawa nyerupan enggau nyuaka Jalur Gemilang di Gelanggang Bola Keranjang APR Fasa dua di Sri Aman. Program ke diatur Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Kampung Cina besaup enggau Kaunsil Pelilih Sri Aman nya dikena ngerichah Bulan Merdeka. Berita di Miri, Kaunsil Negeri Miri, MBM, Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak sereta ejensi ke bukai deka ngemanahka perengkaguna infrastruktur Taman Bulatan Miri. Adun Pujut merangkap Datuk Bandaraya Miri, Adam Yii Siew Sang madah pekara tu tau meransang rayat di Miri ngatur pengawa belepa. Ku iya, MBM mega ngemeratka pemansang beberapa taman awam di Miri udah Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin ngagihka belanja 1.5 juta ringgit ungkup pengawa ngemanahka taman nya. Iya madahka Komiti Mendam Pemansang Dagang Temuai MBM benung ngemanahka Taman Rekreasi City Fen. We are now going to focus on upgrading our city fan. We want to. upgrade our city van to be as good as possible. So much so that to make it not only as a place for public to do their exercise, morning or evening exercise, to make it as a tourist attraction as well. So we will put in more, we will arrange more funding to upgrade our city van so that the city van will be nice as well. Iya bejaku munyi nya ba program Fiesta Zumbaton beserimbai enggau Hari Nembiak Menua 2022 di Taman Bulatan Miri kena hari Minggu. Berita bekaul enggau aplikasyen e-hailing baka Grab enggau Maxim nerima timbal ke manah ari rayat Malaysia. Ambil ke chunto, sida ke nadai kereta ulih ngelawa sebengkah endur bekena ke servisnya. Di Sarawak, e-hailing bela nerima timbal ke manah lebih agi bala nembiak enggau temuai ari menua luar. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, bisi riput deka dikunsi ke ari Kuching. Kemudahan Grab adalah untuk memberi kemudahan kepada rakyat yang tidak mempunyai kenderaan untuk bergerak dari satu tempat dan ke satu tempat yang lain. Dapat kami untuk servis Grab baguslah diteruskan because yang bagi kemudahan untuk masyarakat kita. Ada yang sedang masalah untuk keluar dari office untuk beli makanan. So, dari kemudahan servis Grab memang pola apa panggilan dan servis Grab lah untuk cepatkan masa kita because ada masanya kita dalam situasi macam huru hara, kita mau beli masa tidak lah, beli masa tidak ya, penting sebenarnya. So beli masa tidak untuk belikan makanan daya aja lah. Kadang-kadang kita sikan nak buang masa sikit untuk beli makanan je daripada kemudahan Grab, gunalah kemudahannya. Service charge pun tak bagi, macam tak pun nolong orang juga siapa yang kerja sebagai Grab lah yang cerita lah yang bagi nya cepatkan masa kita untuk cari makanan. Berita kepenudi malam tu. Penemu bekaul ngau Merdeka semampai dikenang ngau sejarah 31 Ogos 1957 ti udah napi mayuh bengkah penanggul dulu kelia. Mayuh bengkah pengawak baka pengawak ngitang jalur gemilang sereta kebukai udah digagak ngambi ke ulah angkun ke menua rakyat seruran tegap. Pemberita UKAS bisi ngerandau Raduan Abo bekaul ngau reti Merdeka ba iya. Menghiasi rumah menggunakan bendera antara terjemahan cinta kepada negara boleh dilihat di halaman rumah seorang penduduk kampung Malaysia Jaya di Jalan Astana. Menarik perhatian, Reduan Abo yang berusia 55 tahun itu kelihatan bersemangat menggantungkan jalur gemilang yang gah berkibar di hadapan rumahnya. Hari kemerdekaan itu adalah satu hari kemenangan kita dalam dijajah oleh zaman British dulu. Satu memberi apa nama tu, keamanan, kedamaian, kehidupan seluruh rakyat di Malaysia tu. Jadi kita haruslah bangga lah bila kita merdeka. Jadi baik kami mana kita tadi, kita dulu si pada perang si beras napang lah. Jadi perjuangan kita nak berkorban untuk membela negara kita tu si ada waktu ya. Jadi dengan ada dari mereka tu nyambut lah, kita sambut lah, oh. Kita berkorban lah sikit. Dulu kita sih berkorban, apa salah kita berkorban sikit kewangan untuk beli, untuk meraikan jadi kemenangan kemerdekaan tu. Namun begitu katanya, seiring peredaran masa, pengalaman perit generasi terdahulu dalam memperjuangkan kemerdekaan negara sukar dihayati sepenuhnya oleh generasi semasa. Lebih-lebih lagi generasi muda yang kian leka dengan teknologi yang kian canggih. Jelasnya, beliau gemar mendekorasi rumah mengikut pelbagai perayaan di Malaysia kerana baginya ia suatu kepuasan yang beliau nikmati apabila anak cucunya teruja melihat keindahan dekorasi serta idea kreatif yang dihasilkan oleh beliau. Bendera tu, mereka tu hiasan tu bukan start hari tu kami menghiasnya. Setiap kali hari kemerdekaan, hari kebangsaan, banyak tahun dah. Kami memang tawang nang gila-gila menghias bendera apa. Kena kami rasa seronok. Bila kami menghias bendera tu sebenarnya sa anak cucu kami nangga, terutama cucu kami nangga macam ni orang nyebut hari kemerdekaan. Nah, kemerdekaan hari bulan merdeka ke apa-apa lah, whatever lah no. At least inya dapat merasa lah, huh, merasa macam ih tu upai merdeka nah. Jadi kami rasa menghargai lah kemerdekaan tu jadi dulu kita sik dah berjuang berperang nah. Apa salah kita tu kita berjuang memasang bendera kata orang nah. Bersempena sambutan Hari Kebangsaan 2022 pada 31 Ogos 2022 dan sambutan Hari Malaysia pada 16 September 2022, marilah kita bersama-sama kibarkan Jalur Gemilang untuk semarakkan jiwa dan semangat keluarga Malaysia teguh bersama. Naka dulu edisi malam gulang aku Gary Munau. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS bekunsi penerang ke amat.